lah tinggi pangkek, indak lo sanang. Terus, apa yang membuat kita tenang? Apa yang membuat kita sanang, Tongko? Nan membuat kita sanang, kato Quran, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Ingeklah, dengan mangana Allah, dengan manyabuik Allah, hati akan tanang, dado akan lapang. Insya Allah. Baru sanak cotes tu. La ilaha. Lagi, la ilaha. Sakali lai, la ilaha. Sering-seringlah, wahai urang Lubuak Tarok, Kecamatan Lubuak Tarok, Kabupaten Sijunjuang. Acok-acoklah berzikir, penenang jiwa, sanang jiwa, lapang dada. Kenapa? Karano sering berzikir. Urang nan indak pernah berzikir tu, Pak, litak batinnyo, Pak. Nyo nan wajib je dibueknyo, sumbayanglah, puasolah. Cubalah kita buatlah yang sunat dua rakaat sebelum subuh, pahalanya memenuhi langit dan bumi, Bapak Ibu. Salat duha dua rakaat malapangkan razaki, tahajud malam mendekatkan diri kepada Allah, tambah dengan fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kok ndak ado sisi ni Allah je, Bapak Ibu. Lah wajibnyo Allah tu. Ambo ko ndak dikananyo stroke. Tibo panyakik, a namo stroke, a namo siko tu. Malewa-lewa, pado ko jalan dah. Ngengek ko apak-apak, kocok dapek panyakik itu mah. Diukua lah jalan. Kecek bini, "Uda, kalau di biliak jo Uda lalok Da. Tibo beko kamanakan Uda maliek Uda, ndak mungkin nyo masuak biliak doh. Kok di lua je Uda lalok lai baa?" Awak ni lah sakik jadi. Indak lalok kalua. Tibo di lua 3 ari lah busuak lo balai rumah tu. "Da, siko se Uda lalok lah busuak lo rumah Da. Ko pindah Uda ka dapua lalok baa." Awak ni lah stroke jadi. Lamuah je deh kau magiah den nasi alah. Di dapua tu maimbau je tiok jam lai. "Da, pai den ka sungai." Tiok jam ka sungai manganyungan. Kecek bini dek, "Da, ndak dapek lalok lo awak doh Da. Kok di sungai ko je Uda lalok lai baa." Astagfirullah. Ado ibu-ibu model tu siko tu? Ibu, kalau sakik suami wak, lai sayang wak ka nyo? Ma nan sayang wak ka suami wak wakatu sehat daripado wakatu sakik? Wakatu sehat awak yo Da, bauda-uda jo ka awak. Ditelepon jo bagai lah, "Makan Uda, di ma Uda istirahat." Kalau lah sakik, ma ado. Ma nasi den tu, ma nasi di meja. Aia tu aia dispenser. Tengek bana awak lah tuo. Ini, hati-hati Bapak Ibu kaum muslimin, ambo imbau seluruhnya Bapak Ibu yang ambo hormati, pastikan kalau alun sakik, kalau lah sakik, sumbayang ka masjid ndak bisa. Awak lah sakik ka stroke, awak lah sakik gulo, awak lah sakik damam paneh, awak lah sakik mato, lah sakik lutuang, lah sakik rematik. Ndak talok ka masajik lai, Pak. Wakatu badan sehat tu basanang, bae nak buang ka masajik lah. Abang-abang selalu masajik, bayang-bayang lah masajik. Nyo ndak mau. Kenapa ndak mau kau? Nyo sehat. Nyo ka mangaja iko, nyo ka pai ka situ, nyo ka kaiken, nyo ka kamari, ndak talaki. Bilo sumbayang? Nanti se lah tuo. Ayo kok lai tuo. Kok pudua sabalun tuo. Mode Uda awak. Uda bara umua 60 ya. Tahan-tahan lah laki sudah pemilu. Ko caleg lai undang ko, Ustaz. Ni ado pak caleg-caleg tibo. Sagalo urang nan tibo, tolong caliak nan ka dipiliah tu caleg urang kampuang awak. Hanyo bisuak mulai-mulai kampanye, Ibu. Kini lah mulai lai. Caliak pado mampagapuak kaba urang, rancak pagapuak kaba awak. Sabanyak ko urang di Lubuak Tarok, ndak duduak ciek anggota DPR jo. Bodoh na awak tu. Ciek jadi duduaknyo urang Lubuak Tarok ko. Lah bisa mambelokan jalan, lah bisa mambawa, apo, mari, pitih dari DPR. Kalau ndak ado, duduak ciek alah je dah, Pak. Yo ka sajunjuang je pitih painyo, Pak. Duduak taruih ka modeko se taruihnyo. Nah, jadi itu masalah politik itu silakan urang siko. Kini kito lanjutkan, karano waktu kito lah habis, Bapak Ibu. Kaji awak tadi, nan ka dibaok, yaitunyo amal yang, alah cukuik nan ka dibaok mati? Oi, dunsanak, alah cukuik? Alun, tingkatkan volume ibadah anda. Tarakhir, sagantak dagang ka pulang, sarangguik taburi maliang. Maaf, Ibu, ambo dek jauah di Pariaman, mangko ambo ngaji hanyo sajam, Bu. Kalau labiah sajam, tidak masalah. Kaji tigo. Nan partamo, tagok-tagok dengan amal nan lah ado siko. Jan amuah dirubah urang awak. Salasai. Nan kaduo, siapkan nan ka dibaok. Nan katigo lai, nan ka ditinggaan. Wajib ditinggaan. Lai tantu dek awak nan ka ditinggaan? Baa no, Miang? Lai tantu dek awak nan ka ditinggaan? Anok sajo. A nan ka ditinggaan, Bu? Bareh. Apo? Jawi. Ndak tantu doh tu. Nan ka ditinggaan tu, da dapan do, so dateh so, do. Doso. Lai awak badoso ko? Sabanyak ko dunsanak lai ado badoso? Tinggalkan semua. Di Lubuak Tarok Sijunjuang ko, Pak, doso tigo jo, Pak. Ndak banyak doh, Pak. Uda-uda, mamak-mamak, ibundo-bundo kanduang, pemuda-pemudi, rosmando sadonyo. Yang di dunia ini, doso mayoritas tiga. Nan partamo, doso tubuah. Lai awak batubuah? Namo dosonyo pa dateh pa, siak dateh siak, pa. Urang Sijunjuang ko sadonyo, Pak, batubuah, tamasuak bupati Sijunjuang bagai. Lai tantu jo dek awak bupati awak lai. Ah, badoso lo itu, walaupun bupati nah badoso nyo. Nyo gubernur tu ko, gubernur awak samo ko nyo. Buya Mahyeldi badoso juo. Nyo wali kota tu ko, badoso juo. Nyo laki awak tu ko, badoso lo. Lai ado suami awak badoso? Ah, iyo tu. Nan partamo doso tubuah. Namo doso tubuah? Pa dateh pa, siak dateh siak, pa. Nan kaduo doso nyawa. Lai awak banyawa? Lai. Doso nyawa namonyo sin bawasi, ra ya bawariak, si. Nan katigo doso hati. Namo doso hati? Lai awak bahati? Namo doso hati, mim dapan mo, nun dateh na, pa ya bawapiak, muna. Tigo ko abihan baru buliah mati dah. Jan cubo-cubo mati-mati dah katantuan se awak. Barasiahkan yang partamo, doso tubuah. Namo doso tubuah? Pasiak. Nan dikecekan pasiak, tau lai bakarajoan. Ah, bara banyak urang Lubuak Tarok Muaro Sijunjuang namo dio tu. Ko Sijunjuang ko ndak Muaro ko dak yo? Patang ko ambo yo di Muaro tu, di Pasa Muaro Sijunjuang tu namo ngaji, Pak. Ah, ko Lubuak Tarok. Ah, tubuah. A nan dikecek doso tubuah tadi? Pa? Pa? Ndak takana leh. Sabanta ko ambo sabuik ruang pa dateh pa, siak dateh siak. Ayo, pasik. Nan dikecekan pasik itu apa? Tau lai bakarajoan. Ah, bara banyak anak-anak kini. Tamasuak minantu awak, tamasuak suami awak, urang kampuang awak, nyo tau sumbayang wajib, pi nyo ndak amuah sumbayang. Nyo tau puaso wajib, pi nyo ndak amuah bapuaso. Nyo tau bayia utang wajib, pi nyo ndak amuah bayia utang doh, Bapak Ibu. Maka, urang nan tau lai bakarajoan indak, namonyo urang pasiak. Baa caro maabihan doso itu ko, nanti kito abihan. Ko mati wak capek ko, dah biang kini. Nan kaduo, doso nyawa. Apo tadi doso nyawa? Sia takana? Sin bawasi, ra ya bawariak, si. Nan dikecekan siriak, ado pulo nan bakuaso lain dari Allah. Ado lo nan ado lain dari Allah. Awak ado lo ko siriak hukum. Ha, ko tasawuf kaji, Pak. Langik ado, bumi ado, awak ado, siriak hukum, Pak. Nyo baa nyo kecek Tuhan, "Qul huwallahu." Katakan, katakan Muhammad, nan ado Tuhan ciek je nyo. Ma siwallahu, adam buha, selain dari Allah tidak ada. Berarti Allah ciek jo adonyo. Baa caro kaji tu lai, Pak? Tuhan ciek je nan adonyo. Nan banyak ko baa ko, Tuanku? Rupo ado. Caranya kaji tarekat, kaji tasawuf, cari guru anda. Pasan ambo, Bapak Ibu, kalau model ko zaman kini keadaan, minimal kito mintak kapado MUI, kapado Pak KUA, kapado urang agamais lah, atau ulama di siko, tolong iduikan wirid minimal sakali sabulan tu. Kok ndak asa dituka urang awak tu. Baa nak dituka, awak ndak pandai jadi imam lah, maju jo jadi imam lah, tuka. Awak ndak pandai. Ustaz awak ndak ado. Minimal hadirkan ulama, minimal ulama setempat saja. Kalau ulama jauah-jauah dari Padang, dari Pakanbaru, dari Medan, dari Jakarta, dari Pariaman, jauah bana, Tuanku, ndak takaja jo dana awak, ustaz kampuang awak sajo dulu. Kalau takaja, hadirkan. Supayo apo, Ngku? Supayo jan jalan dituka di urang lalu, supayo sukatan jan diubah di urang panggaleh. Tarakhir, dosa hati. Ko nan banyak. Apo dosa hati tu, Ngku? Mendapanmu tadi nah. Nonda tena, payah bawapiak, mona. Apa itu munafik? Nan dikecek munafiak, iyo di muncuang indak. Nah, ko banyak bana urang kini ko, Pak. Di kampuang, di rantau, anak awak, kamanakan awak, sagalo macam. Kato muncuang iyo. Piak indak, hasil tidak ada. Maka hati-hati dengan orang munafik. Ayatul munafiqina salasatin. Tando urang munafiak tu ado tigo, Bapak Ibu. Nan partamo, berjanji mungkir, dipicayo khianat, dan berbicara berbohong. Hati-hati dengan orang munafik. Munafiak itu adalah musang babulu ayam. Kapindiang di biliak dindiang, kapasan di biliak papan. Manuak kawan sairiang, mangguntiang di dalam. Iya. Munafik tu, Bu. Kalau di muko awak, yo bana ramah bana uda, uni atau adinda, kakanda, cek awak. Di muko awak, baa kanda alih sehat jo anak-anak, bagai baa kini tu, di muko awak. Beko tibo di balakang awak, liek ado jo nan balubang di awak, lah dicucuki, saudara. Cucuk ai, saudara. Hati-hati dengan orang munafik. Jadilah selesai kaji kito, Tuanku. Tagok-tagok dengan amaliah yang ada. Jan sampai berubah. Jan sampai ndak ado tasbih. Jan sampai ndak ado tahlil. Jan sampai ndak ado takbir. Jan sampai tingga amaliah nan lah dibuek dek ulama-ulama awak dulu. Satu. Nan kaduo, pastikan Bapak Ibu siapkan amal nan ka dibawo innalillahi wa inna ilaihi. Nan katigo, barasiahan diri dari doso nan tigo. Lah barasiah diri dari doso nan tigo ko, silakan innalillahi wa inna ilaihi. Panjang stasiun di Pariaman. Tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sedang bak kini kito hantikan. Lah pasti sajo banyak bana kaji sedang terbengkalai. Kalau berumur kito samo panjang, lain kutiko kito ulang, talantuang ka naiak dunsanak, guru-guru. Tasingguang ka turun dalam mambaco kaji. Sabonanyo ambo sanak kamanakan urang di siko, minta maaf zahir dan batin. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Bari kito basamo lai bakamaohan awak sadonyo. Lah liak ni bakamaohan awak sadonyo. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi.